D'ADR huet den 2001 eng Propositioun gemeet mat der Titel Fir Steiergerechtegkeet zu Lëtzebuerg. Mir hunn éischtens verlaangt eng Steiervereinfachung duerch d'Ofschafe vun der aktueller linearer Progressioun an der Steiertabell, duerch Ersetze vun 3 Gruppe mat festen Tauxen, d'Aféierung vun der individueller Besteierung, drëttens d'Ersetze vun de Steierabattementer duerch Steierkreditter, déi sougenannten Negativsteier. De Steiersystem, wéi en elo ausgesäit, zum Deel, ass fir ons sozial ongerecht, well vun den Abattementer nëmmen alleguer déi Leit profitéieren, déi Steiere bezuelen, an déi Leit, déi an engem héije Prozentsaz bei de Steiere leien, déi kréien och relativ vill iwwert dee Wee bäi. Een, dee méi Steiere bezilt, profitéiert méi vun den Abattementer. Dat heescht, de Staat ënnerstëtzt iwwert de Wee vun der Steierpolitik, iwwert de Wee vun den Abattementer fir eng an déi selwecht Saach Leit mat héijem Revenu méi staark wéi Leit mat klengem Revenu. Leit mat bescheidenem Akommes, déi keng Steieren oder wéineg Steieren bezuelen, kréie keng Ënnerstëtzung vum Staat iwwert de Wee vun den Abattementer. Mer waren duerfir frou, wéi d'lescht Joer mer hei fir d'éischt op dee Wee gaange sinn an den Abattement fir d'Kanner aus der Steiertabell erausgeholl hunn an duerch de Kannerbonus ersat hunn. Dat war een éischte Schrack a Richtung Negativsteier, och wa mer dat net Steier oder Negativsteier nennen, mee Kannerbonus, a well en iwwert d'Familljen, mat de Familljenzoulagen ausbezuelt gëtt a vum nächst Joer erun all Mount aplaz wéi dës Kéier jäerlech. Mir ware laang eleng fir déi negativ Steier hei am Parlament ze verlaangen. Et huet praktesch keng aner Partei. Éischte Schratt, wat schonn an den nonzeger Joren dat doten ugefaang ginn ass, wou mer d'Steieravantagen an d'Kannergeld iwwerfouert hunn. An da sot Dir, Dir wäert déi Éischt. Jo, hei kann op där Tribün kann een awer wierklech alles zielen. Also, lauschtert mol. Voilà. Ech wusst jo genau, wann ech dat do géif soen, an dofir hunn ech nach e bëssen Zäit gelooss, fir datt se sech konnten ausdrécken. Ech wusst jo genau, datt dann d'Sozialisten an déi Gréng hei Also, kommen a soen, Nee, dat stëmmt net, Här President. Cabaret! Well dat esou ass jo. Duerfir hu mer zum Beispill den 19. Dezember 2001 eng Motioun hei an der Chamber deponéiert, wou genau déi doten dräi Punkten op d'negativ Steier gefrot gi sinn. Da waart Der genee e puer Joer ze spéit. Maja, a well Dir nach méi spéit sidd, Well Dir well eenzel Dir. Evolutiounen Här net Bartolomeo, Här wollt. Bartolomeo, wann Der d'Wuert wëllt froen, da frot et, mee ënnerbriecht Wëll net ech ëmmer. froen, ech wëll eis Däerf een dann hei egal wat soen, Här President? Dir, Dir sidd amgaangen hei egal wat ze soen, Här Di Bartolomeo, well géint déi Motioun huet d'LSAP gestëmmt. Huet csv gestëmmt. Mä well se scho laang dat doten attackéiert hat. Dat do ass jo absolute Chaos. An souguer d'Kommuniste waren deemools géint d'Negativsteier, déi hei. Der braucht also elo net ze kommen, Dir waart, an ech kann Iech och Auszich aus Rieden heibanne brénge vun deemools, wou och d'Sozialiste géint, ech konnt kee Problem, ech brauch se nëmme eriwwer sichen, kann ech se an haut Da bréngt se. Voilà, ass kee Problem, et ass alles preparéiert, mir si preparéiert. Et ass also, nee 2001 hutt Der alleguer géint d'Negativsteier, mee mir sinn net, mee mir sinn awer net rosen, mir sinn awer net rosen, mir sinn awer net rosen, au contraire, mir si frou, Här President, datt mer haut esou eng Eestëmmegkeet heibannen hunn, datt mer hei esou eng Eestëmmegkeet hunn. Ech ka mir erënneren, wéi mer mat der Rentegerechtegkeet ugefaangen hunn, du ware mer och eleng. An herno ass genau dat gemeet ginn, wat mer gesot ginn. An do huet och jidderee gesot, Ma mir hunn dat do nach ëmmer gesot. 2001 hu mir hei no Steiergerechtegkeet verlaangt, dat agefouert ginn. Du war jiddereen dergéint. Ma nee, Dir braucht eis, dach, Dir braucht eis fir, Dir braucht eis fir d'Ideeën ze kréien. Dir braucht eis fir d'Ideeën ze kréien. Dir braucht eis fir d'Ideeën ze kréien. An da schreift eis op an an enger éischter Phas sidd Der dergéint. An da bemol zwee, dräi Joer kommt Der schéi gemitterlech hannerëm mat deene selwechten Ideeën zréck. An dofir braucht Der eis, fir datt Der nei Ideeë kritt, fir datt Der déi dann och kënnt an zwee, dräi Joer virunsetzen. Op jidde Fall, d'ADR war déi eenzeg, déi 2001 do zougestëmmt huet. Mee zënterhier gi mer Schrack fir Schrack an déi Richtung. Vun der Individualiséierung, well nodeems d'lescht Joer d'Gruppe ewechgeschalt si vun de Kanner an da dës Kéier duerch d'Abattementer vun den Allengerzéier falen och déi ewech an och vun de Rentner. An och op där anerer Säit gi mer hin, datt mer d'Abattementer etappeweis, dës Kéier kommen erëm 4 Abattementer, déi a Steierkreditter ëmgewandelt sinn, fir d'Allengerzéier, den Arbeitnehmerfreibetrag, de Rentnerfreibetrag an d'Scholdzënsen fir d'Uschafung vun enger vun enger vun den Eegewunnengen. Och huet d'ADR proposéiert, fir déi relativ komplizéiert Applikatioun vun der Progressivitéit an der Steiertabell ze vereinfachen, andeem datt mer se an dräi Stufe giffen andeelen. Den Här Statsminister huet och do déi Propositiounen vun der Steierverwaltung ënnersiche gelooss. Déi Dokumenter hu mir jo zoustelle kënnen. Ech sinn och frou elo, datt d'Regierung hei proposéiert huet, fir eng Diskussioun an der Kommissioun unzenehmen, hir Proposition de flat tax, dat an der zoustänneger Kommissioun ze diskutéieren, wat am Fong an eng ähnlech Direktioun ass, wéi mir se och proposéiert hunn, quitte datt mir vun dräi Gruppe schwätzen. Hei wier am Prinzip, wann een dat richteg interpretéiert, géif dat nëmme méi eng Grupp ginn, mee dat muss een dann am Detail kucken. Mir sinn also frou, datt déi ganz Steierpolitik an déi Richtung geet, esou wéi mir se 2001 proposéiert hunn. An ech sinn och iwwerzeegt, wa mer zesummen dorunner schaffen, datt mer dann an den nächste Joren hei am Land och kënne soen, datt mer Steiergerechtegkeet kréien, wat och am Groussen net nëmmen eng Vereinfachung ass vun de Steieren, mee wat och duerstellt vun uewen no ënnen.